Mangc gaax hiuv japv njang maiv loh. Japv njang nzengc mi'aqv. Ziouc ndiangx nor yaac kuaaiv nzengc mi'aqv. Japv njang maiv loh. Ndiangx nor opv gau deix dorngx. Hlauv nor opv gau deix miev baeqc nzengc gaax. Japv njang fioux njang mi'aqv. Maiv nau yaac maaih nyei, ziangh jienv nyei. Dauh qiemx zuqc nyanc daaih gaeqv oc, maaih camv ga'naaiv. Naaiv yangh nzengc mangc gaax. Ga'naaiv buangv nzengc mangc gaax. Camv gorx mangc gaax. Dauh qiemx zuqc daaih gaeqv oc, mbuo haaix dauh nyanc nor qiemx zuqc daaih gaeqv, ok, gaax camv gorx naaiv. Mbuox yie gaeqv mingh bun duqv nyei lorqc, ok. Hnangv naaiv laengz zingh oc. Uncle Sam oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh mbuo gan jienv daaih mangc. Mangc gaax. Naaiv maaih deix ga'naaiv, mangc ga'naaiv. Maaih in biouv mangc gaax. In biouv nzueic gau mangc gaax naaiv. Bangc mv haih paaix ni. Paaix dorngc leiz mv haih paaix. Mbuo dieh hnoi nyim zuoqc daaih liuz, mbuo maeqv in nyim nyanc hnangv. Zuangx nzueic hnangv lorqc, nqoi biangh nzueic nyei wuov biangh. Maaih norm biangh wuov. Wuov maengx maaih norm siqv nyei, huaav maiv huaav wuov ga'ndiev. Norm siqv nyei. Mbuo cuotv i norm ov, huaav zungh deix maaih norm niaa, wuov deix maaih norm, deix maaih i norm, buo norm wuov biangh. Deix ndortv nzengc aqv. Wuov deix yienh si, deix yienh si. Naaiv qauv ben, qauv ben. Maaih oix. Ba'jauh, ba'jauh cuotv da'loh nyei, cuotv biouv da'loh wuov faix nyei wuov, cuotv camv norm nyei lorqc wuov. Cuotv daaih, laengz zingh gan jienv daaih mangc, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Hlauv yaac maiv cuotv mbiaec, cuotv daaih faix hnangv, maiv cuotv benx. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc, tov Ziouv ceix fuqv. Thank you, you are come watching. God blessing to you, follow me, helping me. Thank you so much. God be with you, blessing to you. Thank you. Have some turtle right here. Hot shell. Only three for kids to watching. The waiting right here.